Nes i enwebu Siriol achos o'r cychwyn cyntaf dechrau blwyddyn 12 oedd hi'n ferch gweithgar, threfnus, oedd bob amser yn eiddfed, mor barod i ddysgu a symud ymlaen at y cam nesaf. Siriol bob amser yn cyflwyno gwaith ar amser ac yn dangos ymroddiad yn y lleoliad. Y peth fi wedi mwynhau mwyaf am y cwrs yw bod yr lleoliad a gweld y cysylltiad wedyn rhwng y gwaith ni'n neud yn y dosbarth a sut ni'n gweld yn yr lleoliad. Fi'n credu bod wedi helpu fi deall y cwrs a just creu perthynas gyda'r plant a gweld sut maen nhw'n datblygu. Yr hyn sy'n arbennig am waith Siriol yw bod hi jyst yn ymfalchio cymaint yn ei gwaith hi ac yn cymryd cyfrifoldeb drosto fe. Cyflwyno gwaith ar amser bob tro a'n hoffi derbyn adborth er mwyn gwella. Mae wedi dod i'r arfer ar myfyrio ar ei ymarfer hi a sut mae'n gallu gwella a'r effaith mae hwn yn cael ar y plant. Fi'n credu profiadau sydd wedi helpu fi datblygu yw fel cyfle i bod yn dosbarthiadau gwahanol a gweithio gyda adrannau gwahanol i gweld sut maen nhw'n fel datblygu a fel camau datblygu gwahanol. A y cyfnod lle o'n i'n arsylwi plentyn penodol a oedd hwnna'n dangos fel sut i arsylwi a sut i wedyn cynllunio gweithgareddau o hyn. Mae wedi bod yma nawr yn Ysgol y Ddwylan ers bron i 2 flynedd a wedi dod i nabod y staff ac yn rhan o'r tîm erbyn hyn. Fi'n gwybod maen nhw'n gallu ymddiried yn ddi cydweithio gyda grwpiau o blant neu'n unigol. Unrhyw beth chi'n gofyn a'n gwybod bod Siriol wedi cwblhau i safon uchel iawn. Llongyfarchiadau mawr ti Siriol ar ennill Dysgwr y flwyddyn. Fi'n falch iawn ohono ti a diolch yn fawr iawn am dy holl waith. Da am ti a phob lwc ar gyfer y dyfodol.